It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't budge. I'll call your bluff. You think you're tough, yeah, so go ahead, come and put me off. Bring all your friends so they can watch. Oi gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Vamos lá, gente, começar mais um vídeo aqui comigo, mais uma rotina. Tem uma galinha cantando lá pra baixo. Agora sim, gente, abriu o vídeo, só vai ter galinha cantando. Deu um chuvão de noite, gente. E o meu varalzinho que eu estendo roupa quebrou. Meus varal de chão tá tudo quebrado. Sabe esse um alto que eu tenho de andar assim? Pois é, quebrou, gente. Com a chuva que deu de noite. Como ele quebrou. Eu não imaginava que havia uma chuva daquele jeito que veio. Eu bobeei também. Eu tenho uma bacia bem grandona que ela suporta 40 litros de água. Eu comprei essa bacia para deixar o Andy, quando ele era mais pequeno, no banho, né? Deixar ele encher lá e deixar ele brincando um pouco lá. Quando eu estivesse aqui fora, pra ele ficar lá brincando na água. E pra mim também colocar roupa, né? Pra mim colocar roupa pra levar pro varal. Aí, gente, eu deixei essa bacia em cima do varalzinho à noite. Eu não imaginava que ia dar o pé d'água que deu. Aí o que aconteceu? A bacia encheu de água, ela suporta 40 quilos, o varalzinho acho que não aguenta isso tudo, claro que não aguenta isso tudo de colocar de roupa, né? O que aconteceu? A bacia destruiu o meu varalzinho, quebrou tudo, gente, quebrou a bacia, quebrou o varal. Eu escutei um barulhão de noite, só que como tava chovendo bastante, tem o barulho do ventilador. Eu falei, mas que barulho é esse? Na hora que eu escutei o barulho, gente, eu achei que era o eucalipto que tinha caído, porque tem uma plantação de eucalipto aqui do lado da minha casa e eles caem, gente, quando dá chuva bem forte, assim, com vento, eles caem. Eu escutei um barulhão, daí eu fiquei assustada, né? Eu falei, mas nossa, que barulho foi esse? Eu pensei que era um eucalipto que tinha caído. Ele falou, foi trovão, porque tava dando cada trovão também, gente, cada estralo. Aí, né? Falei, tá bom então. Aí quando amanheceu o dia, ele acordou. Aí ele foi lá no quarto, tava dormindo ele. Cris, seu varalzinho quebrou. E primeiro ele falou que o varalzinho tinha caído. Eu falei, quebrou? Ele, eu acho que quebrou. Acha, né, gente? Tá tudo destruído o varalzinho. Ele falou que achava que tinha quebrado. Aí daqui a pouco foi o Felipe. Ô mãe, abriu a porta do quarto. Ô mãe, o varalzinho da senhora tá tudo quebrado. Eu, sério? O varal, a bacia. Eu fiquei triste, gente. Perdi duas coisas de uma vez só. Mas foi erro meu, né? Por que eu deixei essa bacia ali? Mas também como é que eu vou imaginar que ia dar um pé d'água de noite, né? De madrugada e ia acontecer isso? Ai, gente, vou ter que comprar duas coisas. Porque a bacia eu gosto de colocar pra levar no varal. E o varalzinho, gente. Meus varal tá tudo quebrado, porque no meu não tem nem um varal mais. Ele falou, compra na Shopee, aproveita o 12 do 12. Falei, já passou o 12 do 12. Ele falou, não, mas vale pro mês todo aí. Gente, vou ter que comprar outro, porque eu fiquei sem varal nenhum. Tá todos quebrados o meu varal. Meus varal de chão tá tudo quebrado. Ai, fiquei triste. Eu mostro pra vocês, se eu lembrar. Eu quero dar uma limpada na geladeira por dentro, gente. Faz tempo que eu não limpo, mas não vou arrastar ela, tirar ela do lugar, nada. Só vou passar um pano nas prateleirinhas mesmo, trocar as toalhinhas que eu coloco, né, nela. E tá bom. Só pra dar uma limpada organizada nela, porque ela tá bem bagunçadinha por dentro. E suja também a porta. A porta tá bem sujinha também. Aí eu vou dar uma limpada assim. Ô, gente, eu gosto de limpar a casa quando só tá eu em casa. Pra não ficar aquele passo pra lá, passo pra cá, tem que parar pra fazer uma coisa, parar pra fazer outra. Agora o marido tá trabalhando, o Felipe não tá em casa, o Andrew tá lá na sala. Mas eu acho que o meu marido, ele não vai trabalhar o dia todo, não. E aqui, vocês sabem, a cozinha eu gasto quase o dia todo, né? Olha, falta 14 para as 10 agora. E, gente, provavelmente eu vou ficar o resto do dia aqui nessa cozinha aqui, ainda mais se eu for limpar aquela geladeira ali, ó. Eu quero muito limpar a telinha, lavar a telinha da cozinha, gente, tá tão suja, tem tanta poeira. Ai, meu Deus do céu, eu não sei, porque eu também não queria demorar aqui na cozinha. Eu acho que nem água no chão eu vou jogar, gente, eu vou passar um bom pano pra ir mais rápido. Pra quem falava que eu usava rodo pequeno aqui em casa, eu comprei um maiorzinho, tá, gente? Comprei um assim, ó. Antes era petitiquinho assim, ó. Aí agora eu comprei um maiorzinho assim, ó. Um dia até uma amiga falou, ô amiga, você gosta de rodo pequeno, né? Não é que eu gosto de rodo pequeno. Também gosto de rodo pequeno. Mas é assim,
o rodo pequenininho, ele entra, né, entre os pezinhos, principalmente aqui do armário aqui, que são os pezinhos, tudo pertinho do outro. Lá no meu quarto também ele entra certinho debaixo do guarda-roupinha do Andrew, e o grande já dá um pouco mais de dificuldade, né? Aí, mas eu gostei, porque na casa da minha patroa eu uso desse médio, né? Eu uso do médio, eu uso do grandão e tem um pequenininho no banheiro dela. Aí eu gostei do rodo. Aí para as meninas que achavam que eu só gostava de rodo pequenininho, gente, é porque eu só tinha ele mesmo pra usar, tá? Agora eu comprei um maiorzinho. E é isso. Vamos lá então, gente? Pessoa que caga, beleza? Vamos lá então, gente? Me acompanhar? Olha o varal, gente. Vou montar aqui junto com vocês, tá? Gente, mas esse varal, olha, foi dinheiro jogado fora. Esse aí sim foi um dinheiro jogado fora. Vou usar, né, enquanto ele durar, mas não vai durar muito tempo, não. Ele já caiu várias vezes. Ele é muito fraquinho. Ele não é igual o que eu tinha. O que eu tinha era mais forte. Ele é muito fraquinho mesmo. Ah, mas já comprei, né? Vamos tentar usar ele. I told myself that maybe he ain't worth it. Too bad I hate advice. 'Cause out of sight and out of mind is I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. You say that you're from out of town. I'm hoping that you stick around. Show me what it's like from the other side. Would you stay another night? 'Cause I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I think I've waited all these years for you right here. But how will I ever know if you go? 'Cause I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I know we could have been better. You look so pretty in lies. Big egos live in this castle. Not sure I'm ever surprised. You got me fooling around in all your honesty. Don't think you got the concept right. Double moral bitterness is not my time, but it's hell it kinda works on you. You got me paper thin, doing concrete face, laughing, romance in the madness. Gente, ó, já esvaziei a geladeira aqui, só não vou tirar aquelas verduras lá da gaveta lá, vou deixar lá.
Já tirei aqui, ó. Eu vou estar tirando essas toalhinhas. Tô tirando essas daqui eu vou tirar pra lavar. Que é mais fácil pra tirar, né? Aí eu vou tirar, vou dar uma lavada. E de resto ali eu só vou passar o pano mesmo. I'm pretty sure you're born like this. Talk before you think it's your original touch, but I guess it kinda works on you. You got me paper thin, doing concrete face, diving romance in the madness. You got me good, baby, keep on coming back to you. I know that you know it, 'cause you already messed it up. It up. You got me paper thin, doing concrete face, diving romance in the madness. You got me good, baby, keep on coming back to you. I know that you know it, 'cause you already messed it up. Girl, you should wear a name tag. Vicious presenting. Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Whoa. Let's go. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but Gente, ó, já devolvi as coisas aqui pra geladeira. Nossa, tá bem mais organizado. Tava uma bagunça a geladeira, gente. Tudo arrumadinho, organizadinho. Aquela peça de queijo ali eu comprei no dia da compra, que porém não tem vídeo de compra esse mês de novo no canal. Aí preciso cortar ela, né, e eu congelo. Eu corto assim uns pedacinhos e congelo. Aí já fiz a compra do mês, né, compra de comida mesmo, e a compra de mistura também eu já fiz. Então, a geladeira tá abastecida. Olha, gente, graças a Deus a minha geladeira tá abastecida. Aquilo lá é pão, tá, gente, que tá congelado, que eu congelo pão. Congelo tudo, gente. Ó, isso aqui é apresuntado, esse daqui, porque não tinha presunto. Comprei apresuntado. Fazer lanche no final de semana. E é isso. Graças a Deus. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, 'cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag.
too long. I give up, I'm out of luck. Been looking everywhere, it doesn't make sense, no. So bring it back, cause I need you on the dance floor. 4 a.m. and we go home. I guess it's history now and I shouldn't care but it still hurts. I didn't realize the danger, cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag, cause all I wanna do is to know your name. Girl, you should wear a name tag, that's the only way that I get your name. Girl, you should wear a name tag, it's too important to be your name. People go insane when you walk by. Girl, you should wear a name tag. Girl, you should wear a name tag. Girl, you should wear a name tag. Cause I need you on the dance floor. 4 a.m. and we go home. I guess it's history now and girl, you should wear a name tag. I didn't realize the danger, cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud. Girl, you should wear a name tag. what you want to. Please don't be polite, cause I like your attitude. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head. It's me and you, pulse speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true.
we just met. Let's forget about a curfew, cause all that is stuck in my head. It's me and you, pulse speed and my heart is racing, but I'm not sure I wanna pace it, cause it only does this with you. Our bodies meet, I can feel the tension, move us into the next dimension. Let's just let our bodies be true. We make out for the thrill of it, mess around for the thrill of it. Don't stop now, never let this end. For the thrill of it, we can have with no regret. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. When the lights are out and you stumble in the dark, you kept pushing on, but then you went too far.
ship has sailed and all your dreams are lost. Everything is wrong, you feel like it's your fault. Just remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing out there to get you, don't forget it. When life throws lemons, just call on me. Gente, eu vou mostrar uma comprinha pra vocês, olha. Comprei uma chaleira elétrica, gente. E eu tô fervendo água pra eu poder jogar na pia, como eu já falei pra vocês, né? Esse potinho de tempero aqui que eu vou completar eles. Eu lavei alguns pra secar também, pra eu poder colocar mais tempero. Aí, olha, gente, que belezinha, a mão na roda, né? Foi baratinho, comprei na Shopee. Aí eu tô esperando ferver pra eu poder jogar aqui, ó. Vou lavar a pia. Eu coloquei sapólio lá, ó, cremoso, aqui na torneira, porque ela fica sempre parecendo que tá enferrujada, mas não é ferrugem, ela escurece. Aí eu sempre deixo assim de molho, ó, vou passar o bombril agora, daí ela fica bem brilhante. Aí tô esperando a água ferver ali, daí eu vou jogar na pia, como eu falei que eu gosto de lavar, né, gente, a louça, depois que eu lavar a louça, eu gosto de jogar água quente no ralo, pra poder limpar. E é isso. Just call on me. I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way, and it's kinda strange. Don't even know your name.
night. Yeah, wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow. Yeah, should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over. Yeah, you never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen. Yeah, you would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Yeah, you never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. It's almost like I can't stop. Yeah, yeah. Can't stop. About you a lot. It's almost like I can't stop. I can't stop. I can't stop. I can't stop. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. You are, you are, you are, you are, you are, you are, you are. You are the solution. You are the solution. Everything I needed. I never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason.
just wanna look into your eyes. You know you make me feel like I'm alive. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. I wanna hold your head, you're everything that I desire. Every time we touch, we can set the world on fire, world on fire. I wanna hold your head, you're everything that I desire, I desire. Every time we touch, we can set the world on fire, world on fire. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now, and the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. A picture of you. And I remember every day that I spent with you. The look you had upon your face when I said goodbye. I don't know why I let you go, but I was young and dumb. And all that I have left from that time is a picture of you. I could talk to you for hours, and we stay up all night. And when morning came, we make breakfast in bed. I don't know why I threw away what we had. What's wrong with me? I don't know why I threw it all away. And I remember every day that I spent with you. The look you had upon your face when I said goodbye. I don't know why I let you go, but I was young and dumb. And all that I have left from that time. Gente, como vocês puderam ver, tem decoração nova aqui na cozinha. Prateleirinha nova, decoraçãozinha nova. Ó. Eu quis mesmo a prateleirinha até aqui só. Aí acho que ela tem 70 centímetros assim, ó, e 10 de largura. Aí eu tirei aquelas LED que eu tinha colocado ali em cima, eu tirei, ó, e coloquei esse daqui. Eu colei com cola quente ali. Lá na beiradinha, lá, a primeira lá, acho que já soltou. Já mesmo. Mas, ó, ficou bonitinho, né? Andrew amor, gente. Andrew ama essas coisinhas assim, ó, de luz. E aqui também, gente, ó. Ó, mais uma lembrança da minha mãezinha, gente. Era dela. E outra, ela não chegou nem a usar esse daqui, porque meu irmão que deu. Ele deu a azul e a verde também. Parece que a verde ainda não tava com ela, porque ele ia mandar fazer não sei o que lá na verde lá, igualzinho. Aí meu irmão falou, nossa, a mãe nem usou esse daqui, ó. Dei pra ela novinho, da dia que a gente tava lá arrumando as coisinhas, né? Pra doar, e os filhos que ia pegar. Aí a minha sobrinha falou, olha que linda. Falei, ah, eu vou levar pra mim. Aí depois meu irmão falou, nossa, Cris, a mãe não chegou nem a usar, eu que dei pra ela. Ó, toalhinha nova. Aqui, ó, centrinho de mesa novo que eu fiz. Pra usar aqui também.
Olha, gente, que eu ganhei da minha patroa. Esse cachepô aqui, ganhei dela. Ah, daí combinou. Eu fiz assim, né, pra combinar as cores, mas nem assim, combinar as cores assim, né, o tom das toalhinhas. Mas nem passou pela minha cabeça que ia combinar com um cachepôzinho. Aqui eu coloquei uma garrafa PET cortada, ó, transparente. E coloquei. Meu marido falou: por que você não planta na terra, Cris? Eu falei: não, isso aqui eu quero na água. Olha, gente, que coisa mais linda. Ficou bonito, né? E como a gente tá aí, né, gente, no espírito de Natal, coloquei essa florzinha aqui, ó, que é o símbolo também, né, do enfeite de Natal, ó. Comprei, acho que o ano passado, essa daqui. Acho que foi, ou foi um dia do meu aniversário. Nem lembro mais, gente. Meu aniversário de 39. Esse ano faço 41. Aí eu coloquei aqui também, cachepôzinho com a minha patroa, que me deu também, né. Olha, gente, como ficou fofinho, com essa toalhinha. Ficou bem bonitinho, né? E é isso, gente. Aqui tá minha água. Limpei a torneira, como eu falei pra vocês que eu ia limpar, né? Ó, ficou bem limpinha. Fechei a janela porque o meu marido tá roçando. Não ficou bem limpinha, né, gente? Porque ela já tá velhinha já, mas essa parte aqui ficou mais limpinha, gente, do que essa daqui, ó. Essa daqui ela fica parecendo que tá enferrujada, não sei. Essa parte aqui ficou bem limpinha, ó. Não fechei a janela porque o meu marido tá roçando por causa do barulho, né? Senão fica muito barulhão aqui dentro. E é isso, gente, tudo limpinho. Eu repus lá os temperinhos, como eu falei, né? Esse papel de parede, gente, eu vou estar trocando quando? Não sei. Eu tava com o intuito de fazer isso agora, nesse final de ano, mas desanimei, gente, desanimei, mexi com pintura porque eu vou pintar. Eu vou pintar de branco gelo a cozinha também. Aí eu fiquei cansada, sei lá, gente, não fiquei com ânimo, não. Aí isso aí vai ser pro próximo ano, né? Projeto pro próximo ano, se Deus quiser. Aí eu vou estar trocando esse papel de parede, como eu falei já, né? Eu só vou colocar até aqui, só daqui pra lá. Não vou colocar a parede toda, não. Vou colocar só daqui pra cá. E é isso. Tudo limpinho por aqui. Minha paz. Tapetinho de coraçãozinho no chão também, ó. E é isso, gente.